Matthew chapter number 3 ndime yake ya number 2 makuti mvete bwino ndiyambire pa verse number 1 ndikuwerenga mchichawa cha lero. Masiku amenewo Yohane Mbatizi anadza nalalikira chipululu cha Yudeya kuti tembenukani mtima chifukwa ufumu wa kumwamba wayandikira. Amen. Amen. Chapter number 4 ndime yake ya 17 malemba kuti kuyambira nthawi imeneyo Yesu anayamba kulalikira nati tembenukani mtima ufumu wa kumwamba wayandikira. Tiyeni tipiteni ku Aloma chapter number 3 ndime yake ya 23 komanso Aloma chapter number 6 ndime yake nso ya 23. Mau a Mulungu akuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Ndingofika 24 ndipo onse alungamitsidwa mwaulere mwa chisomo chake chifukwa cha Kristo Yesu amene anawawombola. Timalize ndi ndime zopezeka pa Matthew 6 ndime yake ya 23 imene ikuti pakuti malipiro a tchimo ndi imfa, koma mphatso ya ulere imene Mulungu anapereka ndi moyo wosatha mwa Kristo Yesu Ambuye wathu. Amen. Tipemphere. Atate chauta Mulungu wathu tukuyamikani mu usiku wotere chifukwa cha chisomo chimene muli nacho ndi kuti inu mwavomereza ndi kukonza kuti usiku wa lero kwa awa amene alipo mpano ndi wonse amene akutimva kulikonse ali akhoza kumva kuyankhula kwanu popeza tili masiku otsiriza. Zikomo chifukwa cha msonkhano uwu umene mukunenetsa zakuopsa kosatembenuka mtima. Ndikupemphera Ambuye mutiyankhule. Kwa nthawi yayitali mipingo yanu Ambuye yakangalika ndi zambiri zochitika, yakangalika ndi madongosolo, koma kusemphana ndi chachikulu mudadzera chakuti munthu atembenuke mtima. Ambuye ndikupemphera kuti ife amene tili pano ndi onse amene adzamva mawawa abwererenso kwa inu ndi malingaliro akutembenuka mtima. Popeza mbiri masiku ano Tate akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma zotembenuka mtimazi adazisempha. Ndikupemphera patsani chisomo chakuyankhula ndi anthu awa monga mafunira mwa Yesu Khristu. Amen. Amen. Okondedwa mwa mawu a Mulungu amene tawerenga kulunjika ku mutu wa msonkhano umene kuti kuopsa kosatembenuka mtima chochwani ule. Okuna nkhani yotembenuka mtima ni nkhani yoti masiku ano sikuchukachuka. Moti anthu ambiri masiku ano adasowera kusomera okondedwa mulemera, okondedwa mupeza banja sikuyenderani ndi makalima amene ochirira kumbirize oposa amene munena pano pawa. Amen. Kumakhala I receive ndimangoti ndikusenda okondedwa simulemera ngati simugwira ntchito sikulakani. Sikulakani kwambiri siziteka zandalama sizimachitika automatic za modzi. Simukwatiwa ngati simulola wina akakufusirani siziteka. Kufika ngati munafusiridwa ndi munthu inuyo kuvomereza kuyamba ubale wabwino banja limateka. Tifuse ni okoti nafe idachira kuyimitsa ozozo mzimu wera wale kufuna mzimu wera amakhala ndi. Ameni. Nongo memorizi sidayikidwa kale. So sindili pano kuphunzaniza zimenezo ayi. Ndili pano kukuwuzani zakuti mutatha kukhala mdziko lapansi tsiku lidzabwera limene mudzachoka mdziko muno ndipo inu maso ndi Mulungu mukaona naso. Malemba akuti kwayikidwa kwa munthu kufa kamodzi ndipo akafa iye chiweruziro. Mulokozera chipati wena mwina nkuteka tilipo kunopa 2022 sindimaliza Christmas yomaliza ya chaka chatha yubwera simulia nawo muchitika maliro nkuteka adziwa ndani moyo wa munthu uli manyamana ndi kodi ndichifaire kuliko wayenera abale wanga
ya kutembenuka mtima. Mafesa wina menda warenga mutenga obwino omate Yohane pakualika kwake anawauza watu tembenuka ni mtima tukutufunga kumapa oyandikira. Yesu akuyamba so kutumikira akubwereza mawali kodi omwewo tembenuka ni mtima tukutufunga kumamba oyandikira. Kodi chifukwa chani emphasis akuyika kutembenuka mtima apa? Njira yokayo imene muntu akhoza okalowera kumwamba ndili kodi ndimene ndivomere kuti kudziko lapansi kuno mipingo ndi mpweche kholopete kubala kwa nyemba yochita zosiyana. Ine ndikayima pano nkumalalikira tchimo limazunza, tchimo ndiloyipa lisiyeni. Wena kwina manena mawu okondedwa tatani potatero kale ndife ofoka mapang'ono tizichitako ngati khala bwanji zochitika zimenezi. Ndikukambainezi ndizoona alipo wanthu ndithu amasonkhana adapatsa dzima udindo kumpingo kwawoko koma za uchimozi zimene akuchita. Aya Bishop atengaso mkazi wa namba 13 maita imirira pereka limoni kumpingo dalitso ilo kumombera mmanja zili kodi zimenezo. Iwopo zitenga akutsitenga sanora ndi kodi opepe okondedwa ndi matindi kamene ndikusikole sindili pano kulalika mpingo wakulinde namba 1 ayi ndili kukuwusani kuti kumwamba chimene ali kufuna ndi kuti munthu atembenuke mtima kuti akalowe kumwamba. Palibenso njira ina kumpingo wina uliwonse yoposa imeneyi kulibe. Malemba kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake bado yekha kuti yense wokhulupirira iyeyo asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Funso kwa neba Yesu ameneyi muli naye? Tafunsani bana ngakhale ndi usiku tafunsani Yesu ameneyi muli naye? Ameni. Ndimati ndinene moona mtima tikamakamba kuti kutembenuka mtima ndikunena kuti wani munthu uwe wasindikira ndiwe munthu wochimwa, wasindikira ndiwe munthu wolakwa, ndipo kulakwako ukukuvomera, ndipo ukudzimvera chisoni kuti udachita molakwitsa. Sudafunika uchite zimenezi. Alipo anthu ambiri okondedwa akalakwitsa savomera. Ndi achamati akapezeka pa mpingo nawapatsa discipline chifukwa cha kulakwa kwawo amanyanyala ndikuyamba mpingo wina nakakhala mkhristu wamphamvu ndolimba koma tchimo lawoli lilipobe. Ndimati ndikuwuzeni fisa akachoka tchimo ilo pita tchimo ilo sasintha zochitika ndiye mwe uja. Tambatsani aliponso anthu ena amene savomera kuchimwa kwawo iwowo chimene chiti adangodzimveka uzimu moti uzimu umene amayendera ndi uzimu ochita kuvala okuti anthu adziwaona kuti amapemphera. Amene mchifanya mwaona amakhala ochijirika pafupipafupi kuti mudzicha kuona msanga kuti opemphera koma amenewa ndili mauto omwe muli bwanji ndere bwino mbale iwe uli bwanji mbale kulipo kumva voice yokayi udzichita mantha za Yesusi usafunsenso ayi. Ndi aja amene akamayimba ndi masilamu tsinsamansa kuti ngati kuti iwowo moyo wawo ngwa uzimu kale. Ndi aja amene pagulu amachichirika namayankhula akuli heaven language auzimu okankhira wochita kupangitsa kuti anthu adziona kuti amapemphera kuti ndiwo akuyame muli bwanji mwa musandiyandikire ndili kusala ndili muyestere ndayambadzana. Koma amenewa mwafufuze za khalidwe lawo mumva chisoni kuti chokonoka ndi amenewa. Munthu wopheka pa uchimo ndi amenewa. Akukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma zenizeni za uthenga wabwino adazitaya. Simungachite za chilungamo cha Mulungu ngati Yesu mkati mwanu mulibe. Ndi aja amene amati akaenda step imodzi mu uzimu ma step 10 muchikunja mupita bwanji chitsogolo.
sizimati ndibali ndikuze kusukula anthu amatha kulowera makalasi koma zambuye siziteka kulowera ayi zitatu izi simungazinamize. Number 1, mulungu simungamnamize ake achoonadi amawadziwa. Amen. Satana simungamnamize tiwanatakeso amatisindikira malingana zochita zake. Inunso inuyo mwini wakenu simungazinamize choonadi cha mtima wanu mumachidziwa. Zakuti ndinofoka mumadziwa. Zakuti simukwenda kupemphera mumadziwa. Zakuti mmakira kukankhira mmakira kudziwa. Koma dziwani kumwamba kukufuna munthu otembenuka mtima. Amene adavomera choyipa nachileka. Okondedwa pali enanso amene amakonda kuvomera koma saleka. Cholakwa chamanani ndithu kwa uzuri tinola kwa hii ndichoncho inchofogadi mawajira so zilikodi zomwesa ama kuri banonene kuri wakorera bwana amene afuna Yesu mubwera nyalikira mawa mubweraso sekuli nawo mubweraso ne muli chiganizo busa inetu kumarindero chofoga changa nkhani yachimasomaso yomwe kuvumira kumasimati yomwe yachimasomaso simandivuta ine ndithu ayi ndomulimbikitsa kumpempherera ukudzabweranso pano basi ulalikiraso abusa nkhani yomwe ijaru nkhani yake yachimasomaso ayiwe suli serious kamundiva kai alipowina amavomera ndithu koma chimolo sarani kodi sasiya kuvomera motsindika kukachita somani kodi motsindikaso uku kunkusatembenuka mtima. Munthu amene wavomera adzimvera chisoni ndipo asiyiretu pakhale udani pakati pa iye ndi tchimo amene ndi otembenuka mtima. Okondedwa munthu akatembenuka mtima malemba amanena kuti munthu wena aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano. Zinthu zonse zakale zimapita zimene zimabwera ndi zatsopano. Tafusani munthu aneba nanga zakalezi zupezeka bwanji kwa munthu watsopano. Tafusani tafusa wopesanga kumenyera mchali chimuno tafusani apheka zakalezi zikupezeka bwanji kwa inu amene mumati mudatembenuka mtima. Yankhonere nalo musigwa lero mukudzinamiza simudatembenuka mtima koma mumafuna mudatembenuka mtima penipenipo simudafika chifukwa wotembenuka mtima sachitanso zauchimo. Ndi galu amene amabwerera mu masanzi ake munthu wanzeru zake sangachite. Okuti masiku ano wanthu akumapezeka kakaka kupemphera kakaka uchimo sankhani chimodzi sankhani chimodzi. Penanu yonse dayankhula mawu kuti ngati kutumikira Ambuye kukuipirani mutisankhira amene mudzamutumikira koma ine ndi nyumba mwanga tidzatumikira Yehova. Amen. Ntchito ya Ambuye kumanyozeka chifukwa cha wanthu amene sanapange chisankho chotani kodi chotembenuka mtima. Kagawo kena ka wanthu ndi kagawo kodzipakira koma ti ine yobola mkondi ndi muchatawerenga mawu a Mulungu pa Aroma chapter number 3 verse 3 akuti pakuti wonse anachimwa naperewera pa ulemerero kodi wa Mulungu. Nakuti munthu wina aliyense payekha sangathe kudzilungamitsa iyeyonso ndi wochimwa. Mrazambori inonso ndi wochimwa ofuna Yesu akulungamitseni osamanzepo tamasulani inasadziwa osamadzilugamitsa ndipati ndinene mkana tuine ndulalikirane okondedwa kupanda kwa Yesu kumamba sindingakaso mtundu wa Mulungu zakutsa. Somebody hai iferikalo wako kwenye ndifabusa kizoona. Ine ndifunikaso Yesu amene. Ine chiyambi changa chakutumikirako ndayamba kolapa tchimo. Ndidadziwa kuyeni ndikutoyipa. Anebali ndikuze Kambiri wakale simudaka kuyandikira ino. Yamikani kumwamba Yesu ndachita isi. Hey. Chipanda Yesu wali mwezidiri ndani. I remember chili ku Sunday school. Magalo wa office ya basa kubwa kala chete.
andipale pera ndalama fizi yeuklape akambiri moja ndakupatsani ndalama kudigira lisiti ndalama zilituma kini ndinona kutsiralula basa zokusemana nazo ngati mufuna kusamala moyo wanu limbale lisiti zitira bomba chipanda Yesu chipanda Yesu chipanda Yesu sizi bwino chiyambi cha kutembenuka mtima okulirani kuzindika ndinaochimwa ndikuvomera ndinaochimwa ndikulimba mtima izi zindizisiya ndisatsipakire mwanjira ina iliyonse mukudziwa chanokulero muntu amene amatsipakira kuchimo wake salapa koma muntu amene amadzipereka ndikudzikhuphula ndi amene amalapa. Amen. Muthawi imene ine ndimatembenuka mtima ondiseka adalipo ankanena kuti ndangozigwa filimu yatha, koma lero lino ndikulalikira pano basi zimakapeza mmafoni wawo nayamba kutsimikiza kuti chiyambi chake chidali ngati chachibwana. Taonani zimene Mulungu wachita. Amen. Koma kuti sitheke izi ndidalimba mtima kuthana nalo tchimo. Amen. Ndi chimene Ambuye akunena akulimbikira bwanji kuti nkhani yomweyo Yohane wainena, nkhani yomweyo Yesu akuinena, akudziwa. Aroma 6:23 malemba akuti pakuti mphotho yake ya uchimo ndi chani kuti ndi imfa. Ndi imfa. Okuti ndikuzeni Yesu kuti abwere ku dziko lapansi namanenabe mpaka na lero kuti achimwene tembenukani mtima, achemwali tembenukani mtima, nchakuti kutsogolo kwa moyo kuli zinthu ziwiri, kuli moyo wosatha ndi gahena. Ndi akudziwa Yesu ululu wopezeka mgahena. Chikondi chake chikuti musakalowe mgahena, ndipo njira yosamphana ndi gahena ndikulapa tchimo basi. Okondedwa ndimati ndikutsimikizireni, tchimo ndilozunza. Tchimo limampweteka munthu kudziko kuno komanso kumwamba gahena wa moto. Talingalira ni kanthu aka kunena kuti mpaka na Yesu kutsika ndi kudzavala thupi la munthu pa dziko lapansi ndi kumayenda ngati munthu ali kuchita izi kufuna kupewetsa moyo wanu usakakumane ndi gahena wa moto. Ndi kuti gahena ngopsa bwana. Mukamotha moto omati aya ankapirira nkomabulitsa chimanga ankapirira aya nkhani simene. Nkhani yake simene yakolewa. Nkhani yake simene. Ndipo sana manena kulema kuti ayi gahena yakulibe. Tamvetsera pakamwa pa Yesu padati kumene kukakhala kulira ndi kukukuta mano. Koma njira adakonza kale. Ndimati munthu atamva kuti Yesu ndi mpulumutsi nakapezeka kuti ali ku gahena ndi zadala chifukwa wasankha mtima wake kusamvera chimenechi. Okondedwa ndimamva chisoni kunena kuti kufa Yesu adafa kale kukupulumutsani. Mulandu umene udayipa moyo wathu chifukwa cha uchimo Yesu adalipira kale. Chomukanira Yesu chiyani? Chomukanira Yesu chiyani? Andi ndimati ndinene Bible imati mphotho ndekuti ndizotsatira zimene munthu ukapeze ulekere tchimo. Tandimvetsani, tchimo munthu ukalikakamira limakhala imfa. Imfayo imachitika magawo awa. Imachitika kuzimene tili nazo, imaphaso thupi lathu, komanso imakampangitsa munthu kwa mu gahena imene ndi imfa yachiwiri yakusiyana ndi Mulungu kwamuyaya. Tandimvani, tiyerekeze munthu ali ndi wokala komanso ngwadzibwezi kwambiri zedi. Mphotho yake ya uchimo ndi yake paja imfa. Imfa iso ipeza gawokala kake kakufa gawokala mukhala ndi mayekha mahula lakokosa ndalama zonse pa. Ndikukamba zinthu zona. Simungachite tchimo china chake usafa mwa inu siziteka. Kani wachimasomaso maupemphera uzimu wonse umatha ubachitofira dry munthu. Upemphera mangogwada pomwepo tulo adayamwa sana na uzimu wonse. Mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Alipo ina tsogolo lidafa chifukwa cha moyo wa uchimo. Kumalangiza chemwali tadekani ine ndisiyeni it's my right lero
adakhazika basi tiwanati ngapo azibambo awo siyana lero akulera pano idachima pa Isaka achimwene mtsinje wati nkanena udathera musizi ndimatende kuse ngakhale mu mtengo wa papayo ungakukube bwanji sacheka matabu ayi sizitheka mtengo wa papayo sanani kuti sacheka matabu ayi sizitheka udakhala ukulu bwanji sizingatheka zavuta basi ndukamba inezi ndizoona alipoina ngantima kumpiriseni kaka uchimo matenda adzaonenera kubwerawa khani yake ndikoti ndimene chimasomaso kaka ine ndimanosa zibambo amene muli pano anyamata muli pano ali chimasomaso kukusirana akazi wose malutengana khale wanu mwagadika alusizigwira siziteka nosa amene makala bizo landa munano wake wachimasomaso kukusa amuna ose watengana khale anu awa mwatawaso siziteka mulungu somusa kuti mkhale ndi mmodzi ayi ali kudziwa chimene akuchita ndiponso nthawi zina zake mukamafufusikidwa kwambiri musamanyadire zochipa zimapezeka mosavuta kaunjika amakhala ochipa usana ndi cha mshopu kumadzidabwa wina aliyense ofika pa inu dzidabweni ndithu mwanyanya kuphweka wasowa ndi Yesu pa moyo wanu akufunika Yesu moyo basi ameni zodula sizichulukira siziteka zodula sizichulukira mwadzichipitsa chifukwa chakuti mulibe Yesu koma okhala ndi Yesu amadzilemekeza ngakhale thupi lake amalilemekeza chifukwa amadziwa kuti ine kachisi wa Mzimu Woyera umwini wake agonera mwa ine sichoseweretsa cha wanthu akazingwa ayi munthu akumina inu mayima uphika cha mtumwachi ukufunika Yesu tafana manema kuti koma mphatso ya ulere ndi moyo osatha umene Mulungu amapereka kwa omkhulupirira kudzera mwa Yesu Khristu ngati muvomera Yesu amene mphatso imene yosalipira kalikonse mumatha kuyilandira munalandira mphatso imene ndipati ndikuzeni mukamadululuka ndi za Mbuye opanda Yesu mukutaya nthawi zili ngati kuti munthu kukangalika kuyendetsa galimoto ulendo opita ku Blantyre koma waluza yankhati apa chimene igwira ndawala ilibe ntchito ngati wasokera chifukwa bwerera ndithu basi ndeyasala yake palibe sochera chimene ungachite choposa kubwerera ndikuyankhula ndi anthu ena pano kutenga amene akamadziona ali pa gulu lopemphera akamadziona akutona ngati amapemphera koma chilungamo cha mtima ali kenakake mkati mwake ndithudi nkamawasautsa zachisisi zikizalizikire poyera tikuchika na Khristu lino ndofika mlandu usiku ndi wale kuti mukhale wokonzeka kuyenjera ndi Ambuye ndimva chisoni ndi anthu ena akakhala m'magrupu ma WhatsApp marunga chithunzi kolawula mwanza isoni longo parking kumene kama pambidwa parking bwino mkuu right parking ibakachirikira kuti fuso kumati zapezeka bwanji zimenezi mu foni ya munthu opa kumwamba Amen. okulira sikulira onde beluka mtima kutaike full stop pa uchimo wa dziko lapansi okulira kupanda kukhala ndi mzimu wa Ambuye dzikoli liti wina ife tidzichita za dzikozi mdzina la Ambuye kuli bwino akuone ni wachimidzi koma Mungu tsala za Mulungu. Amen. Usiku weni masiku ano ukuone ngati wachidaladala wachikalekale wachimidzi kwabwino kukhala mu zimenezi kusiyana ndi kukhala mu ushasha umene matero ake ndi gehena. Amen. Ndi gehena. Anthu ambiri uzimu wawo masolo uli ngati moto wamapesi umakukuma kwambiri zedi koma mu few minutes mukhoza ukapondapo chifukwa chani sawerenga baibulo sapemphera
ndibali ndikuzalonera akati kupempherano ndikuyanjana kwa mtima wako ndi Mulungu osati phokoso chabe kukuwa kwambiri sinde kuti munthu kupemphera ukhoza makuwa pamene mtima wako ndi Mulungu sudayanjane palibe Yesu chifukwa malemba akuti chimene chimatilekanitsa ife ndi Mulungu ndi moyo wauchimo ukhoza makuwa kwambiri mpaka mawu kugonda yeti ndiwenso mtengatenga ndi mtokoma pa nkhani ya uchimo palibe zero apa kumagonda mawu mpakana manyaderemera nalikufana iyi kuma ndiweswatsi kololo kwambiri sedi pindula kunjiyani lomasalatulo koma souli pakatikati pa uchimo pindula chiyani malemba akuti idzani kuno kwa ine onse olema ndi othodwa ndipo ine ndidzakupumitsa ndisezani goli langa limene lilopepuka kwambiri zedi bwanji muvomere kutero kuyika full stop pa uchimo wina uliwonse kutembenuka mtima ndi udani pakati pa inu ndi yabulosi ndipo ndi ubwezi pakati pa inu ndi Mulungu ndi kumagonjera Mulunguyo amene ndi amene pakufa pake akalowa kumwamba koma pali chiopsezo kwa wonse wosatembenuka mtima ngati atafa upanda Yesu ansala yake ndi gehena basi sachilango chiziliko kwa wonse uchimo tsana popeza ndimukufaso mwalimba mtima kufa upanda Yesu tafusana banebe mwalimba mtima kuti mukayimba kugehena upanda Yesu mwalimba mtima tafusana mwamvere chisoni mwalimba mtima uvaiva za mawu a Mulungu koma osalapa mwalimba mtima aliyese waife afananitse za uchimo zimene amakonda ndi gehena wa moto ndi kumulalikirani mwalimba mtima kuti choka phera kumwamba chikhaleka udani muli nako ndi azanu aja muda broke aja simucheza nawo aja kuti muli pemphere mupemphera mpaka misozi mamina kupemphera koma muli ndi adani mphepo moyo wanu langa loporoka lisingapota pakhomo pako palisema ndi usimoto ndi wanjo mene wosunga dzimangawa mwana wosunga ndalama wosunga dzimangawa uli nzeru iwe koma usimu wa mtutu wanjo tere okuti mwani mtima koma choka lowera kugahena bodza choka lowera kugahena bodza choka lowera kugahena boli choka lowera kugahena fodya imwe mugaone tsasa woneda mu list imene Mulungu adayika yori zizija za muya mutsi mulibe hai mulibe utsuri ndipo udzaja utsi verse 11 palibe verse chani mushita ali ne amanyadira nafuja ife ndegizoze ife so ndeni tafeta choka lowera kugahena chikarema muna wa mundu wake modi umali bati ife tifama MG2 ife spare wili ife yo choka lowera kugahena chikare chimenechi mamuna wana wake fasting amwino kwempera bwajambo khalera kumkuno ayibakiro elite chaura manga mufuzo kumayeso okusangana mene akusa mwe pemphererene banja limene lili kugwedeseka amene zisamuyendere moti iwe tapenya kuno yomujitu tamvai mwini mamuna akusowa kenakalikonse ntchito yogwira yekha ndalama zake uyizoyera nazonse misonzi ya mayi amene uja ndi matsoka ndi matemberero olota mapereka mchanji olota mayimba koma misonzi ya mayi mzako ndi tsoka pa moyo wako mashingo zisakulikira kansa sali kutali kobeka yuwalayi siku nafupe mene idzakanga tichibwete unokuja kusana wina sanga malire teire iwe ndikumadya pizza iye pizza samudziwa ana wake alipunga nochita kutola iwe ukusana kusaluni koka 100,000 pali Yesu apa chokolo mugahira chikali chimenechi tenka kachibwezi ya bambu okwatira kalo kanga soka lwa mugahira zikali zimenechi
mubira kuti kugahena chifanya andali ni banja ndenda soka chika chibwezi soka nanga tete tani gahena basi chika moro lele kwa muya kana kimene okunidwa Solomon adawatira agazi 700 zibwezi 300 pamoja ndi 1000 ojeka fufuwa maneno kuti amamoto fufusa soka zokeka pema tikapeka ndinono au sore kuma pito kwake adadi seteme chabe zongo sauta mtima adazitaya akonenwa lipokapoka mutalimba mtima moyo wa uchimo ndautaya pamalemba kuti tembenuka ni mtima pakutufuma kumabana kuti tsiku ndi tsiku tikusendera kuzinthu ziwiri izi tikusendera ku tsiku lathu lomwalira komanso tikusendera ku tsiku losadziwika limene Yesu akubwera kudzaweruza dziko lapansi. Ndinu okonzeka palibe yankho lina loyanjana ndi Ambuye loposa kulapa mtima osadzipakira. Bwanji mulandire mphatso ya ulere yoyilandira mwa chikhulupiriro pakuvomereza ndine ochimwa Ambuye ndalapa mtima khalani mwa ine. Yesu ndokhulupirika amalowa mu mtima mwanu nayamba kuchita ndi moyo wanu. Ndiye mukakhazikika mu mpingo mumachita izi mu uzimu ndi mchoona.